Greetings. So there's a video game from mid-90s called Lords of the Realms 2, which has some pretty sweet medieval music tracks. And I'm gonna hum that stuff. Or hum, sing, opera style, something. So, Lords of the Realms 2, scroll music. Look it up on YouTube, it's actually pretty sweet if you like the traditional styles. Oi. Boom. Boom. Dum, dum, dum. Down. Down. Da, da, down. Down, down. La, da, dee. Da, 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 dee, da, da, na. Na, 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 nee. Na, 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 nee, na. La na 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 da da di da, ya da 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 di da, da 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 di da, da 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 di da da, ya da da ba da boom, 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 ba da boom, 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 ba da bam, bam, bam. La da dee da da dum dum da dum da da dum. Another Lord of the Realms track, which is called Battle, the 5 or 6, I think, but and it's something like da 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 dee da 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 dee da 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 dum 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 da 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 dee da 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 dum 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 da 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 dee da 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 dum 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 da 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 dee da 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 dum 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 la da da dee da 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 dum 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 la da da dee da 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 dum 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 la da da dee da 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 dee da na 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 dum. Lo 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 ya da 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 da